deg wuḍan n Remḍan. Timlilit d ufennan deg wuḍan n Remḍan i wen-d-tqeddim Ǧiǧi. Ɣer tmacinin, le maestro Buzid Uḥamu. Azul, azul, u mselxir merra fell-awen, anida tebɣum tellam, a wid ḥemmleɣ, a wid i yi-ḥemmlen. Ẓriɣ yal tameddit akka lawan-a tettrajum-iyi s ccuq i wakken ad nemlilet, i wakken ad nuɣalet ɣer tɣimit, ɣer tdukli-nneɣ, ɣer ugraw-nneɣ, i wakken ad nqeṣṣer ciṭuḥ d ucennay ara d-nettawi yal tikkelt akka i lmend-nwen. Ad d-iniɣ azul u mselxir fell-awen, ṣaḥa lfaḍur-nwen, ṣaḥa tɛebbaḍin-nwen, s tezmert imekli-nwen, anda ma tebɣum tellam di rebɛa n tɣemmar n ddunit, akka i t-id-qqareɣ yal tikkelt. Imuḍan, ad sen-d-ifk Rebbi ccfa d ddwa ḥellu, wid yellan deg yexxamen, wid yellan deg iberdan, wid yellan di ṭṭunubilat, ruḥet kan s leɛqel. Wid yellan akka, anda ma bɣun llan, deg idurar, di swaḥel, ad sen-iniɣ azul, azul, u mselxir merra fell-awen. Mebla leɛḍil, ihi, ad wen-d-iniɣ, ass-agi wwiɣ-awen-d yiwen ucennay s wazal-is, uma d netta s lqedr-is, yusa-d akken yerra-d i teɣri uma d netta, i wakken ad yili d inebgi-nneɣ u d inebgi-nwen uma d netta. Yefreḥ ayendin, yecbeḥ wayen iqeddec uma d netta i lmend n tezlit n teqbaylit. Iḥemmel ayen icennu, yettɛettib ɣef wayen icennu. Mebla leɛḍil, ad s-iniɣ lɛeslama u mreḥba s Lbacir Itran. Azul fell-ak. Azul fell-am a weltma Ǧiǧi, azul i lmaestro-nneɣ ameqqran, Buzid Uḥemmu. C'est grâce à netta i s nettidir akka deg tegnatin icban tigi. Alors, il a programmé l'émission i yellan s wazal-is. C'est pas n'importe lequel i izemren ad iqdec, ad tt-id-isewjed akka deg tegnit-agi n ccher Remḍan. Donc, s lferḥ d ameqqran i d-usiɣ ar dagi ar ɣur-wen. Ad iliɣ, ad tiliḍ d inebgi-nneɣ akked inebgi n wigad i k-iḥemmlen. Tanemmirt-inem a Ǧiǧi. Ad iniɣ ṣaḥa Remḍan-ik u ṣaḥa lfaḍur-ik. Ṣaḥa lfaḍur akked wigad yuẓamen. Akka, ṣaḥa lfaḍur n widak yuẓamen akked widak ur nuẓam ara diɣenni. Bien sûr. Ɛeslama-k a Lbacir i tikkelt nniḍen, amek i yella Lbacir deg wussan-agi n Remḍan, amek i s-ixdem Remḍan, yelha, fessus, ẓẓay? Ḥku-yaɣ-d ciṭuḥ a Bacir. Bon, nekkini am d-iniɣ, wellah ar ttafeɣ iman-iw di Remḍan. Steqbileɣ-t s wayen yelhan. Jamais i zeɛfeɣ deg Remḍan. Xeddmeɣ lecɣal-iw, ixeddim-iw, ama ayen yeɛnan tawacult-iw. Donc, deg wussan n Remḍan, keččini d axeddam, nekk d axeddam, en plus qeṭṭuɣ-d ama ar uxxam akken i d-qeṭṭun medden, ur ttqeffufiɣ ara, ur yetteffeɣ ara leɛqel. Au contraire, à chaque fois yeffeɣ leɛqel, ad d-mmektiɣ belli uẓameɣ, ilaq ad ṣeḥḥiɣ Remḍan-iw. Et donc, nekkini ḥemmleɣ Remḍan, ḥemmleɣ surtout, akken qqaren akken iqla di, nettidir deg lcovid-agi-na, donc, voilà, inaẓuren acḥal agi ur nemlal ara, donc, sslam-iw d ameqqran akk kra n ucennay, kra unaẓur. Nettsellim akk fell-as, anda ma bɣun llan, anda ma bɣun llan, ama dagi, ama berra n tmurt-nneɣ, d rebɛa n tɣemmar n ddunit, akka i t-id-qqareɣ yal tikkelt. A Bacir, uqbel ad nekcem akk deg wannar-agi n ccna, ad nqeṣṣer akka ciṭuḥ, ad ẓren anwa i d Lbacir Itran, ansi d-yusa Lbacir Itran, annect-agi akk i t-id-nqerdec, donc ad t-id-nebdu yiwet s yiwet. Nebda-d, nenna-d amek yettidir Lbacir Itran deg wussan n Remḍan, yenna-d Lbacir d yiwen i ixeddmen, am netta, am wiyaḍ, ad d-ikker ṣṣbeḥ akka, ad iruḥ ar ixeddim-is, ad yexdem ixeddim-is, alma d tameddit, ad d-yeqḍu i lwacul-is, ad yeqqim tameddit n wass deg uxxam, ad feḍren akkenni, ṣṣeḥa tɛebbaḍin-nwen, ncallah d aseggas amerbuḥ akk i d-ittafen ṣṣeḥḥa d lehna, ncallah. Sina deffir lfaḍur-nni a Bacir, amek i tesɛeddayeḍ akka tameddit n wass? Bon, mi ara feḍreɣ, nekkini deg taddart-iw, d taddart n At Ḥemdun. Ad nettsellim fell-asen. Voilà, dès que ad feḍreɣ, ad ddmeɣ ṭumubil-iw, ad ṣubbeɣ ar Tezmalt. Alors, din i ttemliliɣ akk imeddukal-iw, imeddukal-nneɣ, inaẓuren, icennayen, les poètes, en tout cas, akken qqaren akka inaẓuren, akken ma ttilin. Ṣafi, ttilint-d akka tɣimiyin deffir lfaḍur, akka kini, mačči alamma yella, tella tmeɣra, neɣ yella-d akka temlilit akka deg, tettemlilim-d akka kini, deg imukan. Nettemlili-d, les mandos llan, les violons, derbukat, inaẓuren akk nettemlili-d ar dinna, nxeddem lqeɛda deg wagar-aneɣ. Nettawi-d arraw-nneɣ. Kra n win yesɛan mmi-s, yelli-s akka ad tt-id-yawi. I nettɣimi nsell atay, teqleb lluz am nekkni am medden. I nesɛedday tignatin, nettemcawar f lmusiqa, win yesɛan ajdid ad t-id-yini. Nhedder, Tebɣiḍ ad d-tiniḍ belli tella tdukli gar inaẓuren ass-agi-ni? Bien sûr. Tella tdukli, yella-d usqerdec gar-awen, tettemcawarem, wa yettak-d ṛṛay i wayeḍ, i wakken ad tennerni tezlit n teqbaylit. Exactement. Nekkini, am d-iniɣ, a Ǧiǧi a weltma, nekkini ttxalaḍeɣ ifennanen au sens propre du mot. Tfehmeḍ? Wigad yettqadaren lfen, wigad yessizdigen lfen, wigad yettnadin lfen ad yali s yisem n teqbaylit-nneɣ. Mačči chanter pour chanter. Tfehmeḍ? Lfen axaṭer d ameslay. Lfen d ttrebga. Lfen d tikli n yiwen. Ma tiliḍ d acennay neɣ d anaẓur, ilaq lɛibad ad ttɛanaden ayen tesɛiḍ akken deg-m. Tidet. Mačči ad ruḥeɣ ad ttqellideɣ la voix n Meɛtub Lwennas, nekkini ddaw ubrid, nnig ubrid. Tfehmeḍ? Donc, ilaq ad xedmeɣ le respect i ucennay-nni déjà. Déjà, lfen-agi-na yeffeɣ-d deg l'école, c'est une école. Bien sûr. Donc, l'école-agi d ttrebga, d aɣerbaz. Donc, ilaq lɛebd ad irebbi iman-is, ad izizdig iman-is, ad izizdig lfen-is, lfen-is, d wayen icennu, d wayen ileḥḥu, axaṭer afennan d aɣerbaz uma d netta, s wayen i d-yettawi, ama s lmusiqa, neɣ s imeslayen, neɣ même s llebsa-s, neɣ s wawal-is, neɣ s wayen yebɣu ixdem-it unaẓur zdat medden, ad s-inin wihin ilaq ad yexdem akka, il n'a pas le droit à l'erreur, axaṭer netta d aɣerbaz am iɣerbazen nniḍen. Lbacir Itran, bɣiɣ ad d-temmeslayeḍ i widak, wigad i k-yessnen, atan iban ssnen-k, widak ur k-nessin ara, ad sen-d-tiniḍ aniwi d Lbacir Itran, axaṭer nekk ur ḥemmleɣ ara ad d-iniɣ melmi tebdiḍ ccna. Nekkini bɣiɣ ad d-iniɣ aniwi d Lbacir Itran, melmi i d-ilul Lbacir Itran ar unnar n ccna. Bon, Bacir Itran ilul-d ar ubrid-agi n ccna, ça fait longtemps, mi lliɣ meẓẓiyeɣ. Déjà nekkini ttqeṣṣireɣ derbuka, xeddmeɣ la percussion i icennayen n taddart-nneɣ, ad programmin lḥefla, neɣ akka, nekk i yettqeṣṣiren derbuka. Et cwiṭ cwiṭ, cwiṭ cwiṭ, ddu, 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 almi yewwet-d wul-iw akka ar ubrid-agi n ccna, ilaq ad cnuɣ, ur s-tt-nefki ara tegnit. Ruḥeɣ ɣer Fransa, anda i mlaleɣ Sid Lemsaɛudi, ad t-irḥem Rebbi, d netta i yi-neṣḥen, yenna-d ilaq ad tecnuḍ, ad t-irḥem Rebbi. Mlaleɣ, amek i s-qqaren, Ɛmer Kubi, t-idker Rebbi s lxir, Rabeḥ Ɛeṣma, Maǧid Bukrif, Ɛmiruc, igad akk, Yasmina, ma tettwali-yi-d balak ur tecfi ara fell-i, en 92, asmi tesɛa lqahwa deg Banyoli. Ddeqs, ça fait aṭas aya, aṭas aya. Bien sûr, bien sûr. Aṭas aya i yella Lbacir Itran, bien sûr, ça fait longtemps. Deg unnar n tẓuri. Ça fait longtemps, voilà. Donc, abrid-agi mačči d aqdim ar ɣur-i, walakin d ajdid. Wigad akk, a Lbacir, fi d-temmeslayeḍ akka, nessawaḍ-asen akk azul, ncallah Remḍan aseɛd amerbuḥ i nutni. D acu i k-d-nnan akk di teswiɛt-nni, ya hal tara, fkan-ak-d akka afus n tallelt, yeɛni, akken ad tebduḍ amecwar-ik imaren, neɣ nnan-ak rnu ciṭuḥ, neɣ amek i k-neṣḥen, yeɛni, d acu d lkunsay i k-d-fkan lweqt-nni? Wallah, ad am-d-iniɣ, bon, ad kumaṣiɣ deg Sid Lemsaɛudi, ad t-irḥem Rebbi. Donc, yessen yiwen ucennay n taddart-iw, qqaren-as Ḥend Lmulud Aqnawi. Myussanen d la génération-ines, Buɛlam Cakir, Ǧamal Cir, akk tini d la génération-nsen. Asmi nettqeṣṣir akken, nniɣ-as nekk lǧiha n Tezmalt, anida deg Tezmalt, anta taddart, nniɣ-as At Ḥemdun, yenna-d ma tessneḍ flan, nniɣ-as ssneɣ-t. À partir n yimiren, yuɣal anda ara yesɛu tameɣra, i yi-d-yessiwel. Qeṣṣreɣ-as waḥed trois fois neɣ quatre fois, qeṣṣreɣ derbuka. Alors, ttqeṣṣireɣ akkagi, mi ara yesseggem akken i netta, ttqeṣṣireɣ-d s la mandole, ad qeṣṣreɣ akkagi. Bon, yefka-yi-d lɛeqliya-s, yenna-yi-d d acu i iwala deg-i, yenna-yi-d d acu i yellan. Abrid-agi n lfen, yenna-yi-d a mmi yewɛer. Mačči d lḥaǧa isehlen. Ma tettɣenniḍ, ad k-regmen medden, ur ilaq ara. Deg lehdur-is, ad t-irḥem Rebbi. Ma ad tettɣenniḍ, ur fehmen ara medden d acu i d lmeqsud-ik. Ma tettɣenniḍ kan i yiman-ik, de préférence ur skan ara iman-ik i le public. Ɣenni i yiman-ik deg uxxam-ik, ihi. Donc, am Rabeḥ Ɛeṣma daɛni, mlaleɣ-t, Maǧid Bukrif, atan tura di lɣerba. Di lɣerba, ttsellimeɣ fell-as aṭas, aṭas. Yasmina, alors, yal yiwen d acu i d-yeqqar f ubrid-agi n ccna, wa yeqqar yuɛer, wa yeqqar... Kul yiwen yettak-ak-d tamuɣli-ines, ayen i d-ijerreb netta, ttejruba, xaṭer ur yeɛdil ara ma yili yiwen yekcem deg unnar, ur yessin ara amek ara yelḥu, am win ikecmen ar lebḥer, win yessnen ad iɛum d win ur nessin ara, ṣafi wa ad yettmali wa amek ara yebdu amecwar-is di tẓuri neɣ di lfen. Ssin akkin a Lbacir, di Fransa. Yella kra i txedmeḍ dinna, yella timeɣriwin, uqbel ad d-tkecmeḍ ɣer tmurt n Lezzayer, i wakken ad nemmeslay après ɣef usekles n iḍebsiyen-agi akk i txedmeḍ. Non, di France en 92-nni, ur lliɣ ara imir chanteur. Nɛam, ttqeṣṣireɣ la percussion, dderbuka. Mais ḥemmleɣ ad cnuɣ. Mais en 92, nekkini imiren ur lliɣ ara d acennay, ur wwiḍeɣ ara anda ara cnuɣ. Ur xdimeɣ ara les galas. Ḥeṭṭreɣ les galas, les chanteurs-nneɣ. Akken ma Donc tjemɛeḍ-d akka tiktiwin i wakken ad d-tebnuḍ iman-ik d Lbacir Itran. Bien sûr. Tḥeṭṭreḍ akka-gini, tettiliḍ daymen di ttiɛad, di tmeɣriwin, neɣ i temliliyin n yinaẓuren, i wakken ad teẓreḍ anda ara d-tafeḍ iman-ik, uma d keččini gar-asen. Syin melmi d-tuɣaleḍ ɣer tmurt a Lbacir? Bon, 92 uɣaleɣ, de la fin 93 i d-uɣaleɣ. Menka medden, parce que jewjeɣ lweqt-nni meẓẓiyeɣ, mecṭuḥeɣ. Tameṭṭut-iw, zzwaǧ ara idumen. Tameṭṭut-iw tesɛa 17 n sna imiren deg leɛmer-is. Ǧǧiɣ-as taqcict 9 cchur deg leɛmer-is, tafit snat teqcicin. Nettat d taqcict, yelli-s d taqcict. Et donc, iḥrez Rebbi tawacult-ik, nettsellim fell-asen, ṣaḥa Remḍan-nsen. Iḥrez Rebbi ula kemmini tawacult-im akk a Ǧiǧi a weltma. Et donc, mxemmameɣ, refdeɣ, serseɣ, lɣerba tuɛer. Alors temẓi tuɛer. Donc, préféreɣ ad kecmeɣ ar tmurt wala ad qqimeɣ dinna. D ṣṣeḥ. Voilà, alors kecmeɣ-d, aql-i dagi tura, ur ndimeɣ ara, yeɛni, en quelque sorte. D ṣṣeḥ. Ma waliɣ yessi d tilawin, arraw d irgazen, Allah ibarek. J'ai pas regretté. Et lḥemdullah ya Rebbi. U Lbacir Itran, isem-agi Lbacir Itran, amek i d-yella? Xaṭer nekkini, bon, nekkini tant que txeddmeḍ yid-neɣ, ssneɣ amek i d isem-ik, meɛna Lbacir Itran-agi, isem-agi Itran, ansi d-yefruri? Ah, voilà. C'est une très bonne question. Aṭas ur yeẓrin ara. Aṭas i d-yesteqsayen daɣen, répondiɣ. Ilaq ad ẓren ansi d-yekka Lbacir Itran. Voilà, nekkini mačči d lɛebd. Xaṭer tzemreḍ ad d-tiniḍ Lbacir Itri. Yeɛṭikem ṣṣeḥḥa. Ad d-iniɣ Itri. Donc, nekki mačči d lɛebd iḥemmlen iman-is. Fiyaḍ. Nekkini ttqadareɣ akk medden. Qbel ad qadreɣ iman-iw, ad qadreɣ medden. Donc, ayɣer i semmaɣ Itran-agi? Parce que nella dans un groupe, déjà. Nniɣ-as, yal yiwen amek i d-yefka amek ara nsemmi le groupe-agi, nniɣ-asen a lǧemɛa, ad nefk i yiman-nneɣ isem Itran. Nnan-d ayɣer? Itran-agi deg igenni i ttɛicin, itran-agi d lḥaǧa ur yettɣuḍ ara lɛebd, d lḥaǧa deg yiḍ kan i d-ttbanen, et cetera. Nniɣ-asen non. Itri-agi, nettak-it i lɛebd ad d-yifriren. Ama di ccna, ama di lbalun, ama di tẓuri en général, ama di leqraya, ama, voilà, d itri. Nniɣ-as donc nekkni d itran, ça fait partie deg yitran i ɣ-icban déjà, llan yitran. Déjà la Kabylie teččur d itran, taddart-nneɣ Allah ibarek teččur d itran. Ce qui veut dire ad nsemmi iman-nneɣ ar yitran. Donc acḥal i tellam di le groupe-agi lweqt-nni? Nella deg tlata yid-neɣ, Naṣer, d Rasim, d nekkini, nexdem akken un album collectif, yal yiwen yesɛa trois chansons zdaxel. Aniwa aseggas? En 2014. 2014 txedmem, 2014? Yeɛṭikem ṣṣeḥḥa. I txedmem aḍebsi amezwaru. Amezwaru, syin nkumaṣi l'enregistrement, nexdem-itt deg Uqbu. Pour la première fois i nessen studio. Tfehmeḍ? Alors, deg imiren i nkumaṣi, voilà, après lɛeqliyat mxalafent, yal yiwen, teẓriḍ akk les groupes amek i ttilin s tmurt n Leqbayel, neɣ ulac un groupe ad d-yeddukklen. Après, ikcem-d wayen i d-ikecmen, ttilin d iɣeblan nniḍen, ttilin d wayen nniḍen. Lbacir Itran, ad nesteɛfu yid-k s yiwet n tezlit, ad qqal ad nuɣal ad nkemmel ameslay, ilaq ad nili d ifessasen ɣef widak i ɣ-d-ittwalin, ad ẓren aniwa d Lbacir Itran, widak ur t-nessin ara, widak i t-yessnen, ad ten-neǧǧ ad zhun d yid-s tameddit n wass-agi, atan d yid-wen Lbacir Itran. Ḥanac-ak yerḥem Rebbi, ruḥ steɛfu di talwit, tewwiḍ-aɣ-d acḥal d itri, yes-k tzuxx teqbaylit. Ḥanac-ak yerḥem Rebbi, ruḥ steɛfu di talwit, tewwiḍ-aɣ-d acḥal d itri, yes-k tzuxx teqbaylit. Isem-ik yuzzel di leɛrac, ssnen-t merra di tmura. D kečč i izehhun arrac, arraw n Lezzayer merra. Isem-ik yuzzel di leɛrac, ssnen-t merra di tmura. D kečč i izehhun arrac, arraw n Lezzayer merra. D kečč i ɣ-yekksen lweḥc, ay izem n Larebɛa. D kečč i ɣ-yekksen lweḥc, s terbaɛt la JSK. Ḥanac, ad k-yerḥem Rebbi, ruḥ steɛfu di talwit. Tewwiḍ-aɣ-d acḥal d itri, yes-k i tzuxx teqbaylit. S kra n win i ɣ-d-iregmen, d kečč i d-yerran ttaṛ. JSK d kečč i tt-yessulin, asmi akken lḥal yewɛer. S kra n win i ɣ-d-iregmen, d kečč i d-yerran ttaṛ. JSK d kečč i tt-yessulin, asmi akken lḥal yewɛer. Amezruy jerden-t lesnin, a tiɣri-m meẓẓi d wemɣar. Amezruy jerden-t lesnin, a tiɣri-m meẓẓi d wemɣar. Ḥanac, ad k-yerḥem Rebbi, ruḥ steɛfu di talwit. Tewwiḍ-aɣ-d acḥal d itri, yes-k i tzuxx teqbaylit. Ɣas ma yella ur tesɛiḍ mmi-k, Leqbayel irkul d arraw-ik. Nessen-ik teṭṭfeḍ di tjaddit, s nnif yenǧer webrid-ik. Ɣas ma yella ur tesɛiḍ mmi-k, Leqbayel irkul d arraw-ik. Neẓra-k teṭṭfeḍ di tjaddit, s nnif yenǧer webrid-ik. Tesḥurbeḍ ɣef tnaṣlit, f JSK truḥ tezmert-ik. Tesḥurbeḍ ɣef tnaṣlit, f JSK truḥ tezmert-ik. Ḥanac, ad k-yerḥem Rebbi, ruḥ steɛfu di talwit. Tewwiḍ-aɣ-d acḥal d itri, yes-k i tzuxx teqbaylit. Ḥanaci, ad fell-ak yeɛfu, yerḥem, steɛfu di talwit, d tizlit i yerra d tajmilt akkagi Lbacir Itran i Ḥanaci i iqedcen aṭas ɣef la JSK, d win i d-yefkan aṭas i terbaɛt n la JSK, ad fell-as yeɛfu, yerḥem. Ad yerḥem Rebbi merra widak yemmuten, ama d widak yellan, ama di tẓuri, neɣ deg unnar-agi-nni n lbalun, neɣ deg unnar-agi nniḍen, neɣ widak i ɣ-yettilin yakan uma d nekni. Ncallah Rebbi d aḥnin d akrim, a ɣ-isseḥlu, wa ad issifses taɛkumt ẓẓayen ɣef wulawen-nneɣ. Axaṭer aṭas umi tejreḥ tasa, a Lbacir, d iseggasen-agi ineggura. Donc, d acu ara ɣ-d-tiniḍ ɣef tezlit-agi i terriḍ akka, tizlit icebḥen, tajmilt i Ḥanaci, ad fell-as yeɛfu, yerḥem. Bon, Ḥanaci, ad as-ssiwḍeɣ ṛṛeḥma. D yiwen wergaz i d-yeǧǧan isem-is, yekteb isem-is s idammen-is i yekteb isem-is, tfehmeḍ? Bac ad d-iniɣ s ddheb, Parce que idammen ɣelben ddheb. Donc, netta ɣlin idammen-is ɣef terbaɛt-agi n la JSK. Mačči d tikkelt, mačči d mertayen, anda i mmaren idammen-is deg lǧal-a n terbaɛt n la JSK. Ad hedreɣ i Leqbayel, ad asen-d-iniɣ belli argaz-agi-na, bac ad teẓrem, ur yesɛi wara arrac, d tiqcicin i yesɛa, walakin, welḥemdullah, yessi-s, ass-agi, cubant akter n yergazen. Walakin Leqbayel irkul d arraw-is, ilaq kra n win ad d-iruḥen, ad d-ihder fell-as ayen n diri, ilaq ad d-imekti belli Ḥanaci-agi d baba-tneɣ, yeddem le symbole de la JSK, de la Kabylie, ur yeɣli wara. Nekkini, mmektaɣ-d kan yiwet n lɛefsa ixdem-itt, anda i yewwi la Coupe d'Algérie, la Coupe de CAF. Ini-as Ḥafiḍ Daraǧi: لمن تهدي هذه الكأس يا موح الشريف؟ Ini-as: نهديها لعبان رمضان، وهذه هي الجزائر. Donc, isem-agi هذه هي الجزائر, ce qui veut dire d Leqbayel d l'Algérie. Ça veut dire netta, ad t-irḥem Rebbi, yebɣa ad d-yini d akken JSK mačči kan d yiwen n wurar akka, ma d yiwen n wurar n lbalun, mais la JSK d yiwen n yisem irefden akk taqbaylit, irefden akk tamaziɣt, yettprizuntin akk tamaziɣt di rebɛa n tɣemmar n ddunit, ma nezmer akka. JSK iḍelli neɣ ass-agi-nni, mačči kan d isem menwala, d isem meqqren, d isem icebḥen, u d isem, ma d-nini JSK, neqqar-d tamaziɣt, ma d-nini JSK, neqqar-d taqbaylit, ma d-nini JSK, neqqar-d yakk icennayen, neɣ widak yeɣlin yakk ɣef teqbaylit, ama d widak yuran i teqbaylit, ama d widak yecnan i teqbaylit, ama d widak yennuɣen ɣef teqbaylit. Tanemmirt, yeɛṭik ṣṣeḥḥa ɣef tejmilt i s-terriḍ i Ḥnaci. Yuklal-itt. Yuklal-itt s wazal-is. U ẓriɣ belli mazal ur tt-id-teqqiḍeḍ ara akkagini. Ẓriɣ mazal ad d-ternuḍ aṭas n leḥwayeǧ di tezlatin i d-iteddun. Lbacir, i tura nehder-d ɣef rrwaḥ-inek ɣer Fransa, ssinna tuɣal-d ar tmurt, anda i d-tekriyim un groupe umi tsemmam tarbaɛt Itran, anda i txedmem aḍebsi amezwaru di 2014, anida i tellam di tlata yid-wen. Ssinna lgrup-agi tenniḍ-d, neɣ tarbaɛt-agi, ur tekmil ara aṭas n leqdic, ur tekmilem ara akkenni, tuɣal yal yiwen deg-wen yeṭṭef abrid-is weḥd-s. Ssinna Lbacir Itran yeṭṭef kan deg yisem-nni n Yitran, axaṭer yeɛǧeb-as yisem-nni, neɣ yefka-yas aṭas n leqder i yisem-nni. Ssinna akin Lbacir Itran, amek i d-yella ubrid, amek i d-yella ubrid-inek deffir terbaɛt-agi-nni? Amek i ikemmel Lbacir Itran? Et bon, kemmleɣ parce que nekkini sɛiɣ l'ambition d'y aller un peu loin deg ubrid-agi n ccna, parce que d lḥaǧa qesdeɣ-as-d, ilaq l'objectif-inu ad t-awḍeɣ, mačči ad d-baneɣ neɣ kra neɣ kra, llant leḥwayeǧ. Sɛiɣ iswi. Sɛiɣ iswi, sɛiɣ un objectif, ttedduɣ ɣer zdat. D'ailleurs, aṭas i yi-ḥemmlen, nnan-d ur nwala wara annect-agi deg-k. La volonté i yefka Rebbi, ur ɛeggzeɣ ara i ccɣel-agi. Deg yiḍ ad ruḥeɣ, deg wass, ma ɛyiɣ, ur tɛegguḍ ara, jamais ɛegguɣ, abrid-agi n ccna, jamais ɛegguɣ deg-s. Aḍebsi-inek amezwaru, deffir uḍebsi i d-tessufɣem di 2014, melmi d-yella? Bon, yella-d waqila, yeǧǧi Rebbi ad skiddbeɣ, en 2000, la fin 2016, dagi t-xedmeɣ ɣer Buzid, ɣer Ccix Buzid. Donc, l'album-nni anda i s-semmaɣ Tubiret. Tubiret, donc, acu d-yettmeslay akk uḍebsi-agi, wakken ad ḥṣun wigad i k-id-yettwalin, ama di tmurt n Lezzayer, ama berra tmurt n Lezzayer, axaṭer ilaq ad ḥṣun d acu i yexdem Lbacir Itran, ukan ad nadin fell-as, ad nadin ɣef tezlatin-agi akkit, i wakken ad sent-slen. D acu i tecniḍ akk dinna? Bon, deg uḍebsi-agi-na, nniɣ-am-d, le titre-ines Tubiret, d'ailleurs, tella la chanson tizlit tamezwarut, semmaɣ-as Tubiret. Nettsellim akk ɣef Tubiret, anda ma bɣun llan, ama di Tubiret neɣ berra n Tubiret. Aṭas i ur yeẓrin ara isem-agi n Tubiret déjà, aṭas ur t-issinen ara ayɣer. Qqaren-as Bwira. Bwira, d'ailleurs, tella yiwet n Bwira attan deg Msila. Akka. Mais Bwira-agi mačči nneɣ. Qqaren-as Tubiret. Donc, ass-agi, tettunefk-iyi l'occasion, avec plaisir, d kunwi, c'est grâce à kunwi. Donc, ass-agi ad d-hedreɣ ɣef yisem-agi n Tubiret, d acu i d lmeɛna-s. Fut un temps, di tlaka tura la wilaya, la maison de jeunes n Tubiret, dinna ulac tamezduɣt. D ṭeḥṭaḥa tawesɛant. Alors, winna zik d ssuq. Alors, Tubiret, s yes akk i d-ttekken lɛibad, ma truḥeḍ ɣer ccerq ad d-tekkeḍ ssin, ma truḥeḍ ɣer lɣerb ad d-tekkeḍ ssin. Tsemma nettat akk i d-yessemlalayen akk i Yeɛṭikem ṣṣeḥḥa. Rebɛa imukan. Imukan. Ccerq d lɣerb, di tmurt n Lezzayer. Akka. Yeɛṭikem ṣṣeḥḥa. Donc, yella le marché meqqer dinna. Le marché-nni, ttruḥun zik s zzwayel, f iɛawdiwen, f ileɣman. Alors, mačči kan s yidrimen i qeṭṭun zik. Kil belkil i qqaren akken s taɛrabt. Akka, akka. Wzen-iyi-d ak d-wezneɣ. Irden, timẓin, voilà, akka, d wayen nniḍen. Tubiret mechurt s nneɛma-ines. Tesɛa ibawen, tesɛa irden, timẓin, tajilbant, azemmur, zzit, tesɛa tout ce qu'il faut. Donc, ttalin-d syin akin deg ṣṣeḥra, ttawin-d d acu i d-ttawin, kul nettak-asen d acu i d-nettak, din i yella ssuq. Alors, ssuq-nni, tella yiwet taḍunt akkagi, yiwet tala, dinna. Alors, aman-is ṣubben di Ǧerǧer. Aman-is d lɛali-ten. Donc, wigad i d-ittruḥun akkenni, tuǧǧar-nni, ma ruḥen s lqafilat-nni-nsen, s iɛawdiwen-nni-nsen, ttaččaren iyeddiden dinna. D aman. Alors, nekkni s teqbaylit, lbir ma meqqer à partir de 6 mètres, 7 mètres akka, d asawen neqqar-as lbir. Akka. Mais ma yella d amecṭuḥ? D amecṭuḥ neqqar-as tubirt. Tubirt, akka. Donc, tala-nni yellan akken dinna, tegzisti, qqar-as Tubirt, amkan isem-is Tubirt. Donc, c'est pour ça tura i tegzisti Tubirt, zik u zik qqaren-as Tubirt. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa, a Lbacir, imi awal-agi s wazal-is, nekk aql-i d yiwet gar waṭas nniḍen ara ad d-yeslen i teqsiṭ-agi i tikkelt tamezwarut, d ayen icebḥen, ur ẓriɣ belli ur t-id-nniḍ ara anda nniḍen. Jamais. C'est pour la première fois. C'est l'occasion, aql-i sɛiɣ, wa d nekkini, sɛiɣ la chance i wakken ad iliɣ d yiwet gar wiyaḍ nniḍen ad d-yeslen i teqsiṭ n Tubiret, d ayen icebḥen, u d taqsiṭ tesɛa aṭas n wazal, tesɛa aṭas n lmeɛna. Donc, tenniḍ-iyi-d di taggara n 2016, anida txedmeḍ aḍebsi Tubiret, anida i llan waṭas les titres nniḍen, neɣ izwal, neɣ isental i fi tecniḍ, acu nniḍen i fi tecniḍ, akkagini? Bon, la chanson tamezwarut, Tubiret, tis snat xmas f yiwet d tizlit n tayri. Anda yiwet teqcict texdeɛ yiwen uqcic, yedda-d yid-s akkenni, waḥed 8 snin, 9 snin, fin après texdeɛ-it. Donc, je m'adresse i teqcict-nni, nniɣ-as belli ur ilaq ara fell-am wannect-agi, pourtant iḥemmel-ikem, pourtant iquder-ikem. Alors, la chanson-agi bniɣ-tt, le sujet-ines d annect-agi. Akka, tma d iwellihen, d iwellihen, mačči kan i nutni, mais i wiyaḍ nniḍen, ma kan d le conseil i wiyaḍ nniḍen, sin tecniḍ Tubiret tayri, tudert taddart-ik. Après, non, taddart-iw dinna xaṭi. Mačči dinna. Cniɣ f lwaldin, la chanson lwaldin, xdem lxir i lwaldin. Akka. Donc, win yesɛan lwaldin ad iprofiti au maximum, xaṭer ttfaten. Donc, aql-ak deg tegnit-agi n ccher Remḍan. Ilaq lɛebd ad iprofiti, ad ixdem lxir i lwaldin-is. Ad yerr tajmilt i widak i t-id-irebban, i widak i iɛettben fell-as, uma d widak i iɛettben daɣenni, lwaldin daɣenni, ilaq ad ḥṣun belli dderya daɣenni kid, bla lwaldin ur telli ara, dderya-nni daɣenni kid, tmilaq daɣenni, ilaq lwaldin ad ḥṣun belli s lqima n dderya-nsen d acu-tt. Axaṭer akken i ara imuqel ubabat ar mmi-s, uma d mmi-s-nni ad imuqel ar baba-s, i wakken ad temlil tasa d way turu. Sin akken a Lbacir, yella-d uḍebsi nniḍen? Yella-d uḍebsi nniḍen en 2017, 2018, akka. Ṣafi, 2017, 2018. Akka. Ṣafi, wa deffir wa, Allah ibarek, cercren-d am waman akken i qqaren, ad isqu Rebbi lxir. Donc, tecniḍ tayri, lwaldin, f taddart-ik, f Tubiret, JSK, aneggaru-agi i ɣ-d-tewwiḍ akka-gini d yiwet n terzeft s wazal-is, tagi txedmeḍ akka i ḥnaci, mazal-itt kan akken deg studio, werɛad mazal deffir, mi keččini textareḍ-tt akka-gini d tarzeft, i wakken ad tili i tmeddit n wass-agi d tajmilt i ḥnaci, ad fell-as yeɛfu Rebbi. Lbacir, ad nruḥ ad nsel i tezlit nniḍen deg uḍebsi-agi i d-tessufɣeḍ akka-gini. Sina ad nuɣal ad nkemmel awal d yid-k. D yid-wen Lbacir Itran di tezlit nniḍen. Ttṣebbireɣ ul-iw mi d-mmektaɣ ayen i sɛeddaɣ, yes-i ttṣebbireɣ ul-iw. Tajmilt awen-tt-in-rreɣ, icennayen n taddart-iw, deg ul acḥal ken-ḥemmleɣ, yid-wen i d-ɛaceɣ temẓi-w. Tajmilt awen-tt-in-rreɣ, icennayen n taddart-iw, deg ul acḥal ken-cedhaɣ, yid-wen i d-ɛaceɣ temẓi-w, mi d-mmektaɣ ayen i sɛeddaɣ, s yes-i ttṣebbireɣ ul-iw, mi d-mmektaɣ ayen i sɛeddaɣ, s yes-i ttṣebbireɣ ul-iw. Mmektaɣ-d Ḥend Limulud, d netta i d amezwaru, d netta i igezmen leqyud, yewwi-d fell-as necnu. Mmektaɣ-d Ḥend Limulud, d netta i d amezwaru, d netta i igezmen leqyud, yewwi-d fell-as necnu. Di tẓuri mazal yeffud, nugem-d ɣur-s ad d-nernu. Di tẓuri mazal yeffud, nugem-d ɣur-s ad d-nernu. Tajmilt i wen-tt-nerra, icennayen n taddart-iw, deg wul acḥal ken-cedhaɣ, yid-wen i d-ɛaceɣ temẓi-w. Tajmilt i wen-tt-nerra, icennayen n taddart-iw, deg wul acḥal ken-cedhaɣ, yid-wen i d-ɛaceɣ temẓi-w. Mi d-mmektaɣ ayen i sɛeddaɣ, s yes-i ttṣebbireɣ ul-iw. Mi d-mmektaɣ ayen i sɛeddaɣ, s yes-i ttṣebbireɣ ul-iw. Buḥu Naṣer Lmadani, Bubker akken i d-nekker, di xemsa tcerkeɣ tikti, acḥal n wuḍan i nqeṣṣer. Buḥu Naṣer Lmadani, Bubker akken i d-nekker, di xemsa tcerkeɣ tikti, acḥal n wuḍan i nqeṣṣer. Gar-aneɣ cḥan ur telli, necna deg udrar d uzaɣar. Gar-aneɣ cḥan ur telli, necna deg udrar d uzaɣar. Tajmilt i wen-tt-nerra, icennayen n taddart-iw, deg wul acḥal ken-cedhaɣ, yid-wen i d-ɛaceɣ temẓi-w. Tajmilt i wen-tt-nerra, icennayen n taddart-iw, deg wul acḥal ken-cedhaɣ, yid-wen i d-ɛaceɣ temẓi-w. Mi d-mmektaɣ ayen i sɛeddaɣ, s yes-i ttṣebbireɣ ul-iw. Mi d-mmektaɣ ayen i sɛeddaɣ, s yes-i ttṣebbireɣ ul-iw. Mebla ma nettu yiwen, ifeṭṭiwej iruḥ d aleqqaq. Mmektaɣ-d Ǧamal Uleḥsen, deg igenni iban-d am lebraq. Mebla ma nettu yiwen, ifeṭṭiwej iruḥ d aleqqaq. Mmektaɣ-d Ǧamal Uleḥsen, deg igenni iban-d am lebraq. Nadir Lɛaziz Ɛebdennur, cnan f lwerd d aleqqaq. Ɛlilu Rasim Itran, i umuḍin cnan ma ixaq. Tajmilt i wen-tt-nerra, icennayen n taddart-iw, deg wul acḥal ken-cedhaɣ, yid-wen i d-ɛaceɣ temẓi-w. Tajmilt i wen-tt-nerra, icennayen n taddart-iw, deg wul acḥal ken-cedhaɣ, yid-wen i d-ɛaceɣ temẓi-w. Mi d-mmektaɣ ayen i sɛeddaɣ, s yes-i ttṣebbireɣ ul-iw. Mi d-mmektaɣ ayen i sɛeddaɣ, s yes-i ttṣebbireɣ ul-iw. S yes-i ttṣebbireɣ ul-iw. S yes-i ttṣebbireɣ ul-iw. Tajmilt i yerra Lbacir Itran i yicennayen n taddart-is, d yiwet n tezlit s wazal-is, tajmilt uklalent. Axaṭer kra n win iɛettben, u yettɛettiben, u yettɛeẓẓiren neɣ yettsehhiren, i wakken-nni ad tili tezlit n teqbaylit ass-agi-nni, i wakken ad tidir tezlit n teqbaylit, ad s-nini tanemmirt-nwen, aḥuddu aḥunnu fell-awen, ad wen-ifk Rebbi lǧehd d wafud, i wakken-nni ad tennerni tezlit s tutlayt n teqbaylit. Lbacir Itran, tanemmirt, ɛṭik ṣṣaḥa ɣef tezlit-agi d-nesla. Ulac acu i nezmer ad nini akter n wayen i d-tenniḍ, axaṭer tenniḍ-d kullec daxel-is. Lbacir Itran, bɣiɣ ad yi-d-tiniḍ kan, xaṭer atan lweqt yettazzal, ad d-yaṭ wid nebda. Timeɣriwin, anida i tecniḍ akkagini, berra iḍebsiyen akk i txedmeḍ, ama di 2016, 2017 u 18, d wayen akka i d-tettheggiḍ akk deg wussan-agini i d-iteddun, ncallah. Donc, d acu, anida i tecniḍ, ixxamen deg yidles neɣ tizeɣwa tmeɣriwin, anida i tecniḍ? Bon, cniɣ di Tubiret, la Maison de la Culture Zeɛmum Ɛli. Cniɣ dagi di Tizi Wezzu, deg la Maison de la Culture-agi. Axxam Mulud At Mɛemmer. Yeɛṭikem ṣṣeḥḥa. Bgayet ur cniɣ ara. Cniɣ deg Uqbu, di Tezmalt, di Mayu, Mceddala, Ɛǧiba. Et sans oublier akkagi les associations i ɣ-d-yessawalen. Bien sûr. Ilaq ad nili dayman di ttiɛad, axaṭer, Voilà, je profite de l'occasion, Madame Ben Atman Fatiha, la présidente de l'association Boujlil. À chaque fois d'organiser dinna ssawalen-iyi-d, yeɛṭihum ṣṣeḥḥa. Akk la région, am dinna ṣṣeḥ la région, Tazmalt, Aqbu, akkit, leɛmer i yi-ǧǧin. Akka. Yal ass un événement, kini parmi imezwura. Ad tettekkiḍ, ama s yella, ama s ulac, l'essentiel keččini ad d-terreḍ i teɣri, ad truḥeḍ ad tparticipiḍ akka d yid-sen, u ad tesferḥeḍ wid i k-ittraǧun. Oui. Diɣen ilaq ad neḥṣu belli tamurt-nneɣ tettidir ussan iṣeɛben. Ilaq afennan yeḥwaǧ lemɛawna, yeḥwaǧ i wakken, axaṭer wagi kan i d aɣrum-is uma d netta, ur yezmir ara, xas ixeddem anda nniḍen, mi llan kra ifennanen ur xeddmen ara anda nniḍen, d lfen kan i d aɣrum-nsen. Lbacir Itran, yella yiwen akkagi uḥric amecṭuḥ di tedwilt-nneɣ, nxeddem-it-id akkagi yal tikkelt i yinebgi, neqqar-it-id yal tikkelt. Yella yiwen uḥric akka d amecṭuḥ kan akka, anda ara textireḍ deg yiwen, sin neɣ tlata, ad textireḍ yiwen wuṭṭun, ad yili deg-s umenni neɣ timseɛraq neɣ akka ad d-tiniḍ lḥaǧa i d ak-yeḍran. Donc, ad textireḍ yiwen, sin, tlata. Aniwa ara textireḍ a Lbacir? Ad xtireɣ wis sin. Wis sin, donc ad d-tiniḍ timseɛraqt, Lbacir. Timseɛraqt-agi, je pense, ẓriɣ belli ad tt-id-tafeḍ. Qqaren-ak, sufella d lluḥ, swadda d lluḥ, zdaxel d ṛṛuḥ. D acu-tt, d acu-tt? Sufella d lluḥ, swadda d lluḥ, zdaxel d ṛṛuḥ. D acu-tt? Ah, kemmini d tanaẓurt tameqqrant cukkeɣ. D acu-tt, d acu-tt? Ɛla ḥsab-agi, d l'instrument-agi yeṭṭef akka, non? Xaṭi, xaṭi, mačči d l'instrument. Yettcabah l'instrument, mačči d l'instrument. Parce que sigi d lluḥ, sigi d lluḥ, zdaxel yesɛa ṛṛuḥ. Xaṭi. Yettɣenni, ah? Xaṭi. Nniɣ-as ma d amundul. Ad k-rnuɣ lmuḥawala nniḍen, tsemma ad k-rnuɣ la chance nniḍen. D acu-tt, d acu-tt, d acu-tt? Mačči ksebba ccher-agi Remḍan ad tuẓumeḍ akk keččini. Aql-i uẓameɣ, aql-i uẓameɣ, tekkes akk aɣilif. Donc, ur nettɛeṭṭil ara f widak i ɣ-d-yettwalin, ad nini wagi d ifker. Allah ibarek, oui, voilà. D ifker, sufella d lluḥ, swadda d lluḥ, zdaxel d ṛṛuḥ. Zdaxel d ṛṛuḥ, oui, d ifker, oui. D ifker. Donc, a Lbacir, d acu i tebɣiḍ akka ad d-tiniḍ, ma yella kra, xaṭer nekk ur bɣiɣ ara ad k-id-steqsayeɣ, bɣiɣ ad yi-d-tiniḍ kečč acu i tebɣiḍ akka ad d-temmeslayeḍ. D acu i tebɣiḍ ad txedmeḍ akka deg ubrid-agi n lfen, d acu i tessarameḍ, d acu i tebɣiḍ ad d-yili ur d-yelli ara, ama ahat ad yuɣal ad d-yili ar zdat. D tiɣri, acu i tebɣiḍ akka, ayen ur k-id-steqsaɣ ara, ini-t-id keččini. Nekkini, a weltma Ǧiǧi, nekkini, abrid-agi n ccna ḥemmleɣ-t. Wah Rebbi, ilaq lɛebd ad sfaydin deg-neɣ. Mačči d nettawi la dérive ar ddaw ubrid. Tfehmeḍ? Ma d tameṭṭut tettɣenni, ilaq ad tettɣenni ɣef wayen déjà d tayemmat, uqbel ad tɣenni déjà murabbiya, akka i s-qqaren, tettṛebbi. Donc ma terna s ccna, ce qui veut dire ad d-tefk ttrebga akter uma akter. Tfehmeḍ? Yerna ccna-agi yeffeɣ-d deg tmeṭṭut, mačči deg urgaz i d-yeffeɣ. Deg icewwiqen, aḥiḥa. Ayen zin-azen i tlawin, icewwiqen, même. Ma tili di tala, ma tili di iceṭṭiḍen, ma tili yerẓa-tt weɣbel, tettwaqreḥ ayen din, ayen i tessufeɣ-it-id d icewwiqen, d iḥiḥayen, i wakken ad d-tessiweḍ xerṣum ciṭuḥ, ad d-tekkes ciṭuḥ deg wayen tt-iqerḥen akken. D annect-nni tura, tameṭṭut ma tettɣenni, tettɣenni s leḥzen, tettɣenni s lferḥ. S lferḥ, akka. Ayɣer i tettɣenni s leḥzen, tettɣenni s lferḥ? Mi ara tefreḥ tmeṭṭut, tura tent-id-tteffɣent, Allah ibarek, ttḥewwisent, qeṭṭunt-d iman-nsent. Mi ara tefreḥ, ad taf tesserḥ i umuɣec-is deg uxxam, très, très bien. Tezha. Tezha, ad tɣenni, din kan i tettaf iman-is. Des fois daɣen, llant tlawin ttuḍelment d yergazen-nsent. Llant tlawin ttuḍelment par les parents-nsent, ur teggur lḥeqq-is les parents. La société, ce qui veut dire, ad tafeḍ tcennu s leḥzen, daxel texxamt-is neɣ deg uxxam-nni-ines, ad tafeḍ tesleḍ s leɛqel tcennu s ubrid n leḥzen. Donc tameṭṭut tettɣenni deg lferḥ, tettɣenni deg lqerḥ. Voilà, donc ccna-agi yeffeɣ-d sinna deg tmeṭṭut i d-yeffeɣ, bac yeddem-it wergaz, yamiliyuri-t. Tura aql-aɣ nxeddem les duos d Ǧiǧi, ama d Ferruǧa, ama d tadagi. Bien sûr, nsellem fell-as, Ferruǧa, nsellem fell-as. Keččini a Lbacir, llan akka les clips akka-gini zemren ad d-afen lɛibad sur YouTube neɣ akka-gini, ad tesmektiḍ diɣ lɛibad s la page Facebook-inek daɣenni, i wakken ad kecmen ar ɣur-k, i wakken ad walin ayen i tqeddceḍ akka-gini. Bon, sɛiɣ les clips, sɛiɣ les chansons, nti deg Facebook, nti deg YouTube, xedmeɣ les clips waḥed n setta neɣ sebɛa les clips. Et les chansons akk nti sur YouTube i llant. Ad xemmen kan Lbacir Itran, Bacir Itran, voilà, d la photo-inu d isem-iw, ur sɛiɣ ara isem anonyme neɣ un pseudo akka anonyme. Nekkini d isem-iw. Di projet-inek ar zdat, akkagini, d acu akkagi tettheggiḍ, atan nesla-d di taɣect-agi txedmeḍ tajmilt i Ḥnaci. Kan akken yettfuru, werɛad d-iffiɣ, tewwiḍ-aɣ-t-id nekkni d tarzeft, akked widak i k-id-yettwalin. Donc, di projet-inek ar zdat, d acu akka i d-yettheggi Lbacir i wussan i d-iteddun? Tura, ussan i d-iteddun aql-i d axeddam. Ncallah Rebbi yefk tazmert. Ncallah. D ṣṣeḥ akk, axaṭer i d ṣṣeḥ. Wama ayen nniḍen akk yerna-d sufella. Akka. Walakin ssarameɣ, sɛiɣ une surprise, ncallah ad teḍru. Ncallah. Deg wayen lɛali. Ncallah. Aql-i ttṛajuɣ-tt, ncallah, s ccuq. Donc, tagi, c'est une surprise, zemreɣ ad m-d-iniɣ d l'avenir-inu, zemreɣ ad m-d-iniɣ d l'avenir n warraw-iw daɛni. Ad k-iwefeq Rebbi deg-s, ncallah. Voilà, aql-i ttṛajuɣ-tt, voilà. Aḍebsi-agi d win ad d-yeffɣen deffir Remḍan, neɣ ncallah, ya Rebbi, ttiɛad i wigad i k-id-yettwalin? Ncallah, deg unebdu-agi, deg unebdu-agi kan. Ncallah. Deg unebdu-agi. Lbacir Itran, ur k-d-qqareɣ ara d acu d awal-ik n taggara, xaṭer ḥemmleɣ ad d-iniɣ nekk awal-agi, parce que même nekkini ma ttruḥuɣ en tant que chanteuse anda nniḍen, ḥemmleɣ ad d-iniɣ awal-iw n taggara. Asirem-inek, awal-ik i widak i k-iḥemmlen d wid i tḥemmleḍ, ilmend n ccehṛ-agi n Remḍan akked wussan i d-iteddun. Bon, ad asen-iniɣ i wid i ɣ-d-ittabaɛen akk l'émission-agi, ama yebɣa-yi, ama ur yebɣi wara, ma iḥemmel-iyi, ama ur iḥemmel ara. Nekkini, je suis très, très modeste, je suis simple. Nekkini aql-i gar ilemmasen, ur ɣliɣ, ur wwiḍeɣ s igenni. Donc, je respecte tout le monde. Icennayen i icennu, ttrespektiɣ-ten akk. Nekkini ur sɛiɣ ara la haine, ur sɛiɣ ara leḥsed. Ḥemmleɣ ad dduɣ d lɛebd yesɛan ṣṣeḥ, parce que nekkini d lekdeb diri-t, ulac am ṣṣeḥ. Ṣṣeḥ yeldi akk tiggura. Donc, ncallah, les deux albums-agi ttpréparaɣ kan, ncallah, ad d-ffɣen deg unebdu-agi, ad d-ɛeǧben akk wigad ara sen-yeslen. Ncallah, teɣzi n leɛmer, wigad ihelken ad ten-icfu Rebbi, wigad yemmuten ad ten-irḥem Rebbi, wigad yeddren ad isxezf Rebbi leɛmur-nsen. Nekkini nniɣ-t-id, wa ad as-d-ɛiwdeɣ, kra n win ay yeddmen tizlit n yiwen, au moins ad as-issiweḍ ṛṛeḥma. Aql-i deg studio dagi, zemreɣ tura ad ɛiwdeɣ i 20 les chansons. Iskapré. Ur ɛtibeɣ ara, qɛed idrimen ad ten-fkeɣ dagi, deg studio, ad d-teffeɣ la chanson. I win i iɛetben akken fell-as. Est-ce que zemreɣ ad s-ssiwḍeɣ ṛṛeḥma? Ma ihelk, ad s-iniɣ ad t-icfu Rebbi, ma yedder ad isxezf Rebbi deg leɛmer-is, i grâce à netta i nuɣal nettɣenni. Donc, annect-agi, nufa-d lǧil-agi, win d-yekkren, ad imeɣ ad d-iddem, ruḥ ar studio, ɛiwed. Et donc, annect-nni yettqerriḥ-iyi wul-iw s wannect-nni. Tanemmirt a Lbacir, yeɛṭik ṣṣeḥḥa imi d-terziḍ ar ɣur-neɣ tameddit n wass-agi-ni. I wakken ad tesferḥeḍ kra n win i k-ittraǧun, axaṭer aṭas i k-ittraǧun ad k-ẓren akkagini. D acu tebɣiḍ ad d-ternuḍ d awal akkagini, ad sen-t-id-tiniḍ, neɣ ẓriɣ belli ur d-nenni wara kullec, mais mazal tignatin nniḍen, a Lbacir. I wakken ad nemlil, ad k-iniɣ tanemmirt-inek, Remḍan aseɛdi amerbuḥ. Ncallah d win akka i d-ittafen yal seg wass ṣṣeḥḥa d lehna. La yiwet lḥaǧa kan ur tt-id-nniɣ ara, tagi ur tt-id-nniɣ ara. Nesɛa les télévisions, fehmeḍ? Les télévisions-agi ma ur tesqurbeḍ ara, ur ḥemmleɣ ara ad kecmeɣ s ṭṭaq. Dinna ṣṣeḥ. Ilaq ad kecmeɣ deg tewwurt am nekk am medden. Ma kecmeɣ-d s ṭṭaq-ina, ttwaɛerḍeɣ déjà yiwet la télévision, ur d-qqareɣ ara isem-is. Asmi tfuk, d acu ara d-tiniḍ? Icennayen akk ttɛeddin dinna, qqaren-as, ɛṭikem ṣṣeḥḥa, ɛṭik ṣṣeḥḥa, ɣef lemɛara, ɣef uɛraḍ i d-ɛerḍen akka. Finalement, ki d-ɛriḍen, nekk i iɛerḍen iman-iw. Nekk i yesqurben, nekk i inudan. Donc, nniɣ-asen, ɛṭikum ṣṣeḥḥa mi tqeblem leɛraḍ-inu. Kunwi ass-agi, ɛṭikum ṣṣeḥḥa mi d-ɛerḍem. Voilà. Mezyan, nekkni. Akka d-neɛreḍ, u mazal ad d-tuɣaleḍ ɣur-neɣ, nekkni d wigad i yessefraḥen, i yessefraḥen icennayen, mačči d widak i ten-isruyen. Ma d widak i teɛna temsalt, ama di les radios neɣ di la télévision, ncallah ad ilin widak ara d-yeḥninen, ad ɛeqlen icennayen-agi, wigad iqeddcen i lmend n teqbaylit, axaṭer nettili kan i lmend n teqbaylit. Tanemmirt a Lbacir, tanemmirt i widak i ɣ-d-itebɛen segmi nebda almi d tura, tanemmirt i lmaestro Buzid Uḥmu i yellan ɣer deffir n tmacinin. Ad timlilit nniḍen d unaẓur nniḍen di tmeddit n Remḍan nniḍen. Deg sya ar imar ad wen-fkeɣ ttiɛad seg wul zeddigen am waman. Tizlit taneggarut umi ara d-nsel sɣur Lbacir Itran, ad wen-d-iniɣ ar tufat. yeshel, a bab leɛfu d leɛqel. Txelqeḍ igenni d sswaḥel, lqudra-k ur tɣeffel. Ṣebḥan-k Allah ay imeshel, a bab leɛfu d leɛqel. Txelqeḍ igenni d sswaḥel, lqudra-k ur tɣeffel. Kul nneɛma tefkiḍ-tt-id tekmel, tferqeḍ kulci s leɛdel. Kul nneɛma tefkiḍ-tt-id tekmel, tferqeḍ kulci s leɛdel. Ṣebḥan-k a Sidi Ṛebbi, a win ixelqen kulci. Ddunit yes-k i tleḥḥu, ddunit yes-k i tleḥḥu. Txelqeḍ igenni d leqwaɛi, seg-k ccek ur yelli. S isem-ik ad nedker ad nernu, s isem-ik ad nedker ad nernu, s isem-ik ad nedker ad nernu. Tefkiḍ-aɣ-d akk tayri, s yes tecbeḥ tmeddurt. Nḥemmel deg-s ad nili, am urgaz am tmeṭṭut. Tefkiḍ-aɣ-d akk tayri, s yes tecbeḥ tmeddurt. Nḥemmel deg-s ad nili, am urgaz am tmeṭṭut. Ḍuɛ-ik a Sidi Ṛebbi, d keččini d bab n tmurt. Ḍuɛ-ik a Sidi Ṛebbi, d keččini d bab n tmurt. Ṣebḥan-k a Sidi Ṛebbi, a win ixelqen kulci. Ddunit yes-k i tleḥḥu, ddunit yes-k i tleḥḥu. Txelqeḍ igenni d leqwaɛi, seg-k ccek ur yelli. S isem-ik ad nedker ad nernu, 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 s isem-ik ad nedker ad nernu.